¿Qué hay, gente? Verá, me llegó esta trochita de un guante de receptor, el Rowling. Me la trajeron para cambiarle, reemplazarle los cables de la malla. Por lo general es el área donde más se dañan los cables en los guantes de receptores por la cantidad de lanzamiento, ustedes saben que recibe. En este caso está estirado y está un poco roto en esta parte aquí, que es la que ajusta esta parte de atrás. Vamos a reemplazarle la malla, la vamos a limpiar, tratar de quitarle estas manchas, la acondicionamos y la montamos. Este modelito es Heart of the High y aquí dice Yadier Molina. Vamos a ver cómo queda esto.